Joo. Ja mun on terve suu, sitä mä itse teissän suht ryötäkin. Ei sinä ees mun tuksuma. Missä ees sä? Oh my god. Se vahukomi kypsyminen, niin sitten niinku laha. Se koksi olevan, kun mä itse. Tai se eikö? Oh my god, ku kuuma. Mun tulee mun kyynät niinku suoraan. Tai se eikö, mun suree ne ravis. Surevat sä lihtsalt. Kuidas saat sen kavalla? Olla? Mitä? Kuidas Katie saat sen kavalla? No, vaata tätä positsiooni. Nagu... Kus sa sõrmed ära? Sa tee porja tööd siin praegu. Haige vend. Sa tahab täna toas magada, sellepärast ta teeb seda. Vitte jääda kõige välja teenima ju enda koha. Ots, kui ilus seda oli. Ma ei tea, millega mina kuidas teen, aga... Aga... Küll me sulle ka töö leiame. Ma ei seda või? Ei. Sinine leik. Tule keegi ei näinud, tule keegi näinud põlemist ja sinine leik. No, see on cool. Ma nägin rohelist leiki, kui me seal grillisime. Rohelist leiki? See on optimaalne, ma ütleks. On päris optimaalne. Üpriski optimaalne. Jouu. Mille vastu ma olen sõnud? Ise kasutad tema sõna. Mis sinu sõna? Sa kasutasid valesti seda sõna. Sul peaks keskharidus ära võtma nagu. Ma just teen, siis sa väidab. Ta on loob. Filmid või?